Kei te āwangawanga ngā kaimahi Māori o ngā tari kāwanatanga, kei tino tapahia wā rātou pūtea e nā hīnara, hei aha hei utu i ngā nama nui a te motu. Kei a Jasmine Pearson i te Whare Pāremata ngā whakamahuki o te wā. Jasmine. Me tapahi ngā tari kāwanatanga i ā rātou nama mā te 3 ki te 6 ōrau. Na koinei ngā pū, ngā moni ka taka mai i ngā pūkoro o te kāwanatanga, heoi, mō ētahi o ngā tari iti, he rā uaua pea kai te haramai. Ko te oati nui a John Key i te wā pōti, me penapena pūtea tōna kāwanatanga. I roto i ngā tau 10 pea kua hipa, i tino mōmona ētahi o ēta, o aua tari rā. Kei te whakaae te toihau a Te Taura Whiri, me penapena pūtea ngā tari katoa. Mā reira pea, hei tāna, e wātea ai te Māori ki te tono pūtea hei whakahaere i ētahi o ngā ratonga. Reira, kei reira tētahi āwangawanga tuatahi, tērā pea kāore te nuinga o ngā ratonga i te riri mō tērā kaupapa, ka rua, e kore tuku i te katoa o aua pūtea ki te āwhina i aua rōpū hāpori nei. Nā te Minita i ngā take pūtea a Bill English te kī, me whakataurite i ngā pukapuka a te kāwanatanga. Nā whai anō ka hāngai tana rautaki ki tērā a ngā tau e toru e haere ake nei. Hei tauira, me whai wāhi ngā tari Māori pēnei i a Te Puni Kōkiri ki te tapahi i ētahi $2 miriona mai i tōna pūtea pūtake. Ki te kore e taea mai ngā utu whakahaere, ka taka te toki ki runga i ngā turanga kaimahi. Ehara ko ngā tari Māori anake kei te tirohia. Me tapahi hoki ngā tari matua, pēnei i te Tāhuhu o te Mātauranga. Taihoa ake kia kite mēnā ka mate ētahi o ngā ratonga Māori, kāore he kore he utu ā-tangata kei te whāia. Nō te rangi nei i tū ai te hui tuatahi a Te Rūnanga Minita. I tōna tikanga i wānangahia e rātou te kaupapa nui e pā ana ki ngā whenua o Craiwha me te hiahia o tētahi rōpū nō Haina ki te hoko i aua whenua rā. Nā, ko te pānga o tēnei kaupapa ki a Ngāi Māori, tērā tētahi rōpū Māori kei te hiahia ki te aukati i tērā. Ā, ko ake nei ka puta he whakatau i te kāwanatanga. Scotty. Tēnā koe Jasmine, Jasmine Pearson, i waho i te Whare Pāremata i Te Whanganui-ā-Tara.